Гыццылӕй нӕ цыдтӕ нӕ нывкӕнынады скъоламӕ дӕр? Никуыдӕм цыдтӕн. Нывгӕнынады скъоламӕ дӕр, музыкалон скъоламӕ дӕр нӕ цыдтӕн, фӕлӕ мӕ хъуыдыты уыди, тынг мӕ фӕндыди ӕмӕ куы сырӕзтон, еуӕд ацыдтӕн мӕхи ахуыр кӕнын. Гыццылӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди ныв кӕнын, хъуыды кӕнын ӕмӕ уыди мын иу чиныг мультипликацион геройтимӕ ӕмӕ уырдыгӕй сӕ ныв кодтон. Кӕмдӕр мын уыцы блокнот дӕр и. Ӕмӕ ныв кодтон сӕ ӕмӕ мӕ хъуыдыты уыди нывгӕнӕг суӕвын. Сыграй что-нибудь из своего самого любимого. Куы сыстыр дӕн, уӕд мӕ бӕллицтӕм мӕ фӕндаг ссардтон. Фыццаг ӕхсӕв уыди музыкалон студимӕ. Нӕ фыццаг сюжет дӕр истам демӕ. Уӕд ацыдтӕн ӕмӕ фортепианойыл ахуыр кодтон цӕгъдын. Уый фӕстӕ вокалмӕ дӕр цыдтӕн ацы аз нӕ, фӕлӕ иннӕ аз сентябрӕй мӕнӕ, куыд загътон, гитарӕйыл ахуыр кӕнын. Ӕмӕ дыууӕ азы та ныв кӕныс, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕ азы рацыди уже. Цалдӕр азы. Цалдӕр азы размӕ та мӕ бӕллиц нывгӕнӕг суӕвын сыхӕст кодтон. Да, гитарӕ дӕ уынын, Софа. О, сентябрӕй райдыдтон ахуыр кӕнын ӕмӕ ацы съемкӕтӕм сахуыр кодтон ирон зарӕг. Ага, фенын ма уӕдӕ. Бирӕ ахуыр кодтай? Цалдӕр къуырийы. Ирон музыкӕ зындӕр ахуыр кӕнын ирон зарӕг гитарӕйыл ӕви уӕлдай нӕу? Уӕлдай нӕу. Мӕ сӕфт амонд дӕумӕ цӕуын фӕдисы, Дӕуӕн зарын мӕ зарджыты хуыздӕр. Дӕ фӕндагмӕ срухс тынтӕ ӕлвисын дӕ амондӕн. Нывонд кӕнын мӕ сӕр, дӕ фӕндагмӕ рухс тынтӕ ӕлвисын дӕ амондӕн, нывонд кӕнын мӕ сӕр. Раст зӕгъгӕйӕ, ныв кӕнын зын, афтӕ зын нӕу. Зын у райдайын ӕмӕ зын у искӕй ныхӕстӕм ма хъусын. Ацы хъуыддаджы ныв кӕнын ӕви зарын, ӕви исты музыкалон инструментӕй ахуыр кӕнын адӕймаг хъуамӕ йӕхи удмӕ байхъуса, йӕ зӕрдӕмӕ, йӕ зӕрдӕ цы зӕгъы. Фыццаджы ацыдтӕн Бӕцойты Каринӕйы студимӕ, уым ахуыр кодтон иу аз, ӕвӕццӕгӕн. Уым ныв кодтон. Уый фӕстӕ та Магрезы ӕрмадзмӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ уым ахуыр кӕнын. Иу азы мӕрдӕг цӕуын ардӕм ӕмӕ мӕ ахуыр кӕны, ӕвдисы мын, куыд хуыздӕр у, цавӕр уагӕвӕрдтӕ ис аивады. Ды дзы сӕйрагдӕр цы бахъуыды кодтай? Сӕйрагдӕр уагӕвӕрд дӕуӕн цы у ӕмӕ дын зындӕр цы уыди, дӕр ма мын зӕгъ. Ныр мӕнӕн ӕппӕты зындӕр у портрет ныв кӕнын. Фӕлӕ архайын ӕмӕ цыдӕртӕ мын уайы. Цалдӕр портреты уже ис мӕ коллекцийы. Здесь где что-то не хватает. Для меня что-то не хватает. Вот здесь облако какое-то поменьше. То есть вот композиция. Длиннее чуть-чуть, еще чуть добавил. Ныр кусын хӕхты пейзажыл. Ацы хӕхтӕ федтон Дыгургомы ӕмӕ мӕ тынг бафӕндыди сныв кӕнын сӕ. Еры къам систай ӕви йӕ бахъуыды кодтай уыцы хӕхтӕ ӕмӕ йӕ дӕ сӕрӕй дӕ сӕры цы ныв ис, уымӕй йӕ ныв кӕныс? Къам дӕр мын уыдис, фӕлӕ мӕ сӕрӕй, мӕ удӕй цыдӕртӕ сныв кодтон. Воздух тоже имеет свой цвет. Дӕхӕдӕг нывты цавӕр хуызтӕй уарзыс пайда кӕнын? Чи зоны ма дын ис уарзондӕр палитрӕ, зӕгъӕм, сырх хуыз, сырхбын ахорӕнтӕ кӕнӕ ахӕм уазал цъӕхбын ахорӕнтӕ ӕви афтӕ нӕ дих кӕнынц? Ныр фӕлварын алы хуызтӕй. Нӕй мӕм ахӕм ӕмӕ цыдӕр хуызтӕ уарзын фылдӕр, цыдӕр нӕ уарзын. Алцыдӕр дӕ фӕнды бавзарын? О, алцыдӕр ӕвзарын, алцыдӕр ныв кӕнын ӕмӕ мӕхи агурын. Ацы нывыл цас кусыс? Ацы ныв райдыдтон рагӕй ӕмӕ абонӕй фӕдӕн. Иу хъуыддагыл фӕсмон кӕнын, раздӕр кӕй нӕ райдыдтон ныв кӕнын, ууыл. Куы сныв кӕнын исты мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы ӕмӕ мӕ зӕрдӕ йын тынг ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ ӕндӕр адӕмӕн мӕ нывтӕ сӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуынц, уый дӕр мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ Ӕмӕ уыцы минут фӕхъуыды кӕнын ууыл, ӕмӕ уый у мӕ царды нысан, ӕвӕццӕгӕн.